Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata, ertoto kita. O Tuhan Dibata si mada kegeluhen kami, si mada gerejaNdu, reh tetap kami ngadap man baNdu, bas kami nggejapken pengarak-ngarakNdu, keleng ras lias ateNdu nemani geluh kami. Kam masu-masu kami seh i bas paksa enda. Enggo piga-piga bulan kami ndalani geluh i bas masa pandemi COVID-19 enda. Bujur, o Tuhan, i bas kiniteken ras pengarapen si lit i bas kami si ibereken Kam. Terlebih wari enda, guna kami radu ras kerina ngawani perpulungenNdu ersembah i bas jabu-jabu kami, merenungken KataNdu i bas Minggu Perawaten Inventaris Gereja wari enda. O Tuhan, diri kami, geluh kami, kula kami enda kap rumah pertoton kesah, e maka ajari Kam kami, gelah inventaris secara fisik aset gereja bas perpulungenNdu runggun kami enda khususna radu ras kami pekena-kenasa arah Yesus Kristus takal ni perpulungen. Toto kami bandu, Bapa. Amin. Kekelengen ni Tuhan, perpulungen GBKP Serunggun Kesatria, Syalom, mejuah-juah man banta kerina PJJ Galati, Epesus, Pilipi, Kolose, Tesalonika, bage pe perpulungen Pinang Baris. Turang ras senina, i tengah-tengah belang-belang gerejanta GBKP, sidalani enda paksana sue ras liturgi 52 minggu, minggu-minggu kenca Trinitatis, minggu-minggu biasa, khusus selama 23 minggu dekahna. Kuga kita GBKP mereken kesempaten ruang i bas minggu kenca Trinitatis enda ngukuri, ngerenungken konteks lokal gerejanta GBKP. Janah wari si sendah, minggu pewaluhken kenca Trinitatis enda, secara khusus kita ibabai guna ngerenungken minggu perawaten inventaris gereja sue ras almanak GBKP tahun 2020 enda. Enda cidahken tentuna kuga ergana inventaris gereja. Bahwa keberadaan inventaris gereja penting seh maka jadi sada perhatian khusus i bas gerejanta GBKP enda. Bahwa inventaris pe jadi sada bidang pelayanan. Inventaris alat pelayanan bahkan guna ndalanken misi Dibata arah gerejana, e maka ibahan pe khusus si nanganisa unit pelayanan, tah pe seksi inventaris gereja. Janah la terjeng tentuna sekali setahun i bas minggu enda, atau bas bahan PJJ-nta bagi si enggo siorati minggu nderbih tanggal 26 Juli seh 1 Agustus. Tapi kuga segedang tahun arah minggu perawatan inventaris sendah enda, kita isingetken, kita imotivasi, kita ijemba guna tetap mereken perhatin sue ras temanta sendah lako pekena-kena rumah pertoton, merawat, memelihara rumah Tuhan. Turang ras senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Tentu penegunenna kuga maka banci mehuli, kuga maka banci sikap kerina kita ngawani perpulungen i bas pekena-kena rumah pertoton. Maka arah bahan khotbahta sendah si dat pengertin bahwa Raja Joas la ndekahsa ia jadi raja, iputuskenna guna pekena-kena rumah pertoton. Ayat 4 bahan khotbahta 2 Kronika 24 ndai. La ndekahsa kenca Joas jadi raja iputuskenna pekena rumah pertoton. Wajar tentuna turang ras senina, ayat 7 bahan khotbahta cukup melatar belakangi engkai Joas mutusken pekena rumah pertoton, sabap ayat 7 ituriken je pengikut Atalia, diberu si jahat e, enggo ncedaken rumah pertoton, janah enggo ibuatna barang-barang si badia si lit i je guna ipake i bas ersembah man Baal. Tapi kai je situhuna si jadi turang ras senina bahwa man Joas bage pe situhuna secara umum kalak Jahudi bangsa Israel, rumah pertoton e simbol kehadiran Dibata. Bait Allah itu lambang kehadiran Tuhan, bahkan menjadi pusat peribadahan, pusat spiritualitas kegeluhen kalak Israel. Enggo ndai icedaken, enggo ibuat kalak ka barang-barang si badia si i je, bahkan ipake guna ersembah man Baal. Terganggu hati nurani. Terganggu kiniteken Joas sebagai raja pilihen Dibata. Kuga i bas ayat 2 turang ras senina, icidahken pe kerna Raja Joas enda bahwa ilakoken Joas sue ras si ngena ate Tuhan, kidekah Imam Joyada nggeluh denga, si ngataken bahwa kiniteken Joas e sangat mempengaruhi kuga ia ncibalken geluhna i bas merentah. Sabap Imam Joyada, imam si tugasna mabai umat perpulungen termasuk Joas tentuna, guna banci jumpa ras Tuhan. Imam menjembatani antara Allah dan umat, jemaat. I jen nggeluh kiniteken Joas, maka kai si ngena ate Tuhan si ilakokenna. Bage turang ras senina kekelengen Tuhan, kita pe tetap sebagai ngawani perpulungen, pengikut Kristus, warga GBKP, mari sigejap kuga ipelihara kinitekenta, kuga tetap sijaga hubungen relasinta man Tuhan arah ersembah. Anak paksa enda enggo 4 bulan i rumah saja kita beribadah, la ngkurangi makna perjumpanta ras Tuhan. Kinitekenta terjaga, sigejap kerembakenta ras Tuhan, bahwa kita enda enggo itebusi Dibata sue ras bahan renungen PJJ-nta minggu nderbih. Erkiteken lias ate Dibata nge kam enggo terkelin, erkiteken tek kam man Kristus. Labo bekas perbahanenndu e maka labo lit dalanna ise pe muji bana, Epesus 2 ayat 8 seh 9. Dage senina ras turang kekelengen Tuhan, mari sicidahken buah kinitekenta. Antara lain, arah mere perhatin lako pekena-kena rumah pertoton. Kuga nge enda situasi gundari sulit, kerina kal kita terdampak, termasuk ku bas sektor ekonomi. Bahkan piga-piga negara si akap hebat enggo narus ku resesi Mbera la seh ku bangsanta, sebab ku kita kang kari dampakna, sendas turang. Luar biasa kal paksa genduari enda tantangen kegeluhenta, termasuk tantangen pelayanan gereja. Secara umum bage pe GBKP gerejanta. Saja perlu sijaga, gelah ola sempat jadi bagi si ialaken Raja Joas, bahwa tantangen si ihadapi Joas i bas pekena rumah pertoton rehna i bas, dalam tanda petik, orang dalam. Engkai? Sebab kalak Lewi si khusus erdahin bas rumah pertoton kalak Israel, justru kalak Lewi e si mpelawen-lawen dahin lako pekena rumah pertoton. Ayat 5 bahan gerbang. Tapi turang ras senina, Joas selaku raja si malang man Tuhan konsisten nerusken dahin pekena rumah pertoton seh maka dungna kalak Lewi e nggit banci ndahiken dahin pekena rumah pertoton alu mehuli. Ibahan kalak Lewi e peti guna pepulung duit, jenari momokenca ku belang-belang Jerusalem ras Juda, ayat 8 seh 9, janah ulih pendahin kalak Lewi e meriah ukur bangsa Israel ndukung dahin pekena rumah pertoton. La isuratken i je melala penungkunen, la isuratken mengeluh ini itu, tapi meriah ukur bangsa Israel e guna ndukung dahin pekena rumah pertoton si ikoordinir kalak Lewi. Turang ras senina kekelengen Tuhan, mari dage radu ras kita kerina ngkelengi rumah pertoton, subuk i bas ngelitken, bage pe i bas perawaten, gelah arah pemaken inventaris e banci meriah ukurta, teneng, nyaman, siakap i bas beribadah, semakin semangat ergiah-giah melayani, bage pe tentuna terjaga, aman, lit security-na kerna inventaris. Sebab, ya, sieteh kang pengalamenta, erbage-bage banci jadi persoalen si reh bas darat nari, erbanca terganggu keamanan inventaris gereja. Janah turang ras senina, bahwa rumah pertoton pe arus sijaga gelah ola sempat salah guna tentuna bagi kritik si isehken Yesus bas bahan ogenta si pemena ndai, i ja enggo terjadi je kepentingan ekonomi pribadi tah kelompok, bisnis, kekuasaan politik si erjabaten bas gereja, seh makana Yesus ngataken, "Enggo ibahanndu rumah pertoton jadi sarang penamon," adi sioge i bas telu Injil Matius, Markus, Lukas. Tapi adi i bas bahan ogenta ndai, ikataken i je enggo jadikenndu jadi ingan erbinaga, lebih tajam jadi sarang penyamun, nina Yesus. Penting memang empat Injil e suratkenna kerna turi-turin Yesus bengket ku rumah pertoton. Turang ras senina, mari radu ras silitken, bage pe si la kalah pentingna, sirawat. La min kita gereja terjeng beluh, semangat, mantap, ras sangap i bas ngelitken pengadaan, tapi liah i bas mempertahanken dalam arti njaga si enggo lit. E maka bas si tentuna, perlu ka nge i bas anggaran perduiten jelas terang suratna ras pertanggungjawabenna. Bagem turang ras senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, marilah dirinta enda tetap sipekena-kena, sebab dirinta nge perlebe rumah pertoton Kesah, tubuhmu adalah bait Allah. Terpujilah gelar Tuhan. Yakin kita, pasu-pasu Tuhan tetap geluhta. Sehat-sehat, juah-juah. Shalom man banta kerina. Amin. Ras kita ertoto. O Bapa, enda kami anak-anakNdu, pasu-pasuNdu kami tetap cukup kiniteken ras pengarapen guna njaga hubungen kami ras Kam, kerembaken kami ras Kam. Ersada ukur arih kami ngawani perpulungenNdu, i bas ndukung program inventaris, subuk i bas pengadaan bage pe perawatan. Pasu-pasuNdu seksi inventaris gereja bas runggun kami rikut ras tim, radu ras majelis runggun BPMR. Ertoto kami, Bapa, gelah tetap pasu-pasuNdu geluh kami alu kesehaten, alu rejeki, arah pendahin usaha si lit melala tantangen mekuah atendu. Tuduhken Kam dalan, Bapa. Cukupken Kam kebutuhen kami, kebutuhen gereja. Pasu-pasuNdu serayanNdu kerina, pengurus-pengurus PJJ kategorial, guru KAKR. Pasu-pasuNdu, o Tuhan Dibata, orang tua kami si enggo lanjut usiana. Temani pegegehi Kam tetap malem meriah ukurna. Pasu-pasuNdu kekelengenNdu i bas pergumulen sakit penakit. E me orang tua kami, Bapa Rika Bangun ras Nande Rika beru Ketaren. Nande Nusa Indah beru Purba, Nande Stephen beru Sebayang, Nande Anton beru Bangun, Nande Jusup beru Ginting, Nande Sakti beru Pinem. KekelengenNdu Nora diaken kami, Nande Jonathan beru Saragih, Papa Naomi Ginting, Nande Enni beru Sebayang, Bapa Rosemary Ginting, Nande Firdaus beru Tarigan, Nande Sabarina beru Sembiring, Bapa Airin Ginting, Nande Fredi beru Ginting, Nande Erla beru Sembiring. Nora diaken kami Nande Kiran beru Sembiring, pertua kami Bapa Oni Keloko, Nande Hartina beru Tarigan. Bage pe kekelengenNdu Nande Gita beru Tarigan. Pasu-pasuNdu Tuhan kekelengenNdu turasna kami Nande Anta beru Pasaribu, Bapa Herdinan Ginting, Nande Benni beru Surbakti, Bapa Herlina Sembiring bage pe Bapa Anto Sembiring. Tetap megegeh i bas proses pengobaten, perawaten ras pemulihenna. Totoken kami kekelengenNdu diaken Bapa Jonathan, setiap Jonathan Perangin-angin i bas kecedan ate, tetap megegeh, lampas terapul kerina keluarga i bas orang tua enggo ngadap man baNdu. Bujur Tuhan, terpujilah gelarNdu, i bas Yesus kami ertoto. Amin.